de los que destaca Rubén la su ingenua y práctica filosofía, llamen la atención de entre los poetas que podemos llamar antiguos o primeros, nada más que tres: Antonio González Reguera, Francisco Bernaldo de Quirós y en menor medida Bruno Fernández Tejeda. El primero de ellos reproduce el pleito entre Vigo y Mérida, poema bondo gentil y con sabor de época, según los españoles. Hay una curta referencia a los fábulos, a los que define como composiciones clásicas hechas de modo burguesco, y escaece, como vemos, otros poemas de María Reguera, como el diálogo político o el Entremeso en esa mano. Del poema de Bernaldo de Quirós, El caballo, merece el calificativo que recuelle de los propios antólogos, de poco serio, y como muestra reproduce algunos versos de ellos. Cita finalmente poco más de una docena de versos de la enfermedad de Fernández de Cepeda, y también fala de que son unos versos regocijados. De los otros poetas del siglo XVIII, un poco más que menta los nombres y de algún que otro dato biográfico típico, en jamás cita ni comenta nada de las obras, y llama la atención que ni tan siquiera en Cabeda se decía mínimamente, destacando de allí que no abandona la tradición jocosa del país y ninguneando el resto de la su producción literaria al referirse a ella como tales o cuales versos de los que el poeta de la villa sentimentalizó. Como vemos, por el tratamiento que da sobre todo a la poesía del XVIII y a la de Cabeda, Rubén parece refutar todas aquellas composiciones que puedan ofertar un contenido crítico, bien de crítica social, política, religiosa, y ya no solo en aquellos casos en los que esa crítica tenga un fin didáctico o alucinante, como podemos fallar en Xosellano, sino también los casos en los que se falla desde una orientación satírica o burguesca, como fallamos en Antón Valera. Por los palabras que dedica a Cabeda se sentimentalizó en tales o cuales versos, no parece tampoco sentir mucho interés por la poesía escrita en asturiano de contenido más lírico, esa poesía más artificiosa, paisajística, arcádica, con ellas pinceladas sentimentales. De los poetas que en la antología de Cabeda y Canella se recuellen bajo el nombre de autores modernos, no cita a ninguno. No me merecen atención dada ni García Alas, ni Benito Canella, etcétera, etcétera. Y lo que más llama la atención es caerse de afecto del poeta y de la nombralía de Teodoro Cuesta o Joan María Tebas. Al margen de que las composiciones de algunos de estos autores sean poco valorables, el escaecerse de figuras como Joan María Tebas resulta inexplicable, pero todavía mucho más que se escaeza de la figura de Teodoro Cuesta. Rubén, por la contra, parece dar todo el sofito a la poesía cómica y festiva como representación más genuina de la escritura en asturiano, de ahí que los poetas modernos que cite sellan Marcos del Torniello, antiguo con lugar de Torniello, y sobremanera Pepín Quevedo, poeta que nunca presente en la antología de Cabeda y Canella. Pepín Quevedo lleva a Rubén el aeda representativo del humorismo y la gracia de la poesía asturiana, y a modo de ejemplo reproduce unos versos de cantares estropeados de este autor. Para García de Castro, en el artículo que venimos citando, el denominador común que ve Rubén es el tono profundo y festivo. No en vano el humor es característico del noroeste español, que ha producido la mejor gavilla de humoristas contemporáneos. Entre las razones posibles del por qué Rubén se centra en este tipo de poesía, García de Castro cree que se debe a que tiene una poesía que está destinada a un público determinado, ¿no? Que está pensando en la galería, o sea, pensando en la colonia asturiana de Buenos Aires, ya que el Sodestín, como ya dije antes, era el ser publicado en la revista, en el periódico, La Nación. Y además hay unos payables de Rubén Darío al final del artículo que parece un poco sofitar esta opinión de García de Castro. Dice Rubén Darío: y vayan estas cosas, como he dicho antes, para los asturianos del Río de la Plata, que encontrarán en ellos el eco de su Cantábrico, la sonrisa de sus hermosas mujeres y el perfume del oro claro e hirviente de la sidra. El componente festivo que Rubén destaca en la poesía asturiana cumpliría así una doble función, la de alegrar por un diablo de salir adelante migrante y la de matagar y llenar el sentimiento de señalar, pero unos costumbres y un modo de vida que se dejó atrás en la tierra de Dios. Pero si siguiendo a García de Castro quedáramos aquí, estaríamos dando una respuesta incompleta a la intruga que pusiéramos bien en Riva. Porque en descargo del poeta nicaragüense, evidentemente no conocía a aquellos autores representativos de lo que podríamos llamar el modernismo asturiano, pero al citar también a autores como Marcos del Torniello está decantándose por un tipo de poesía determinado. Y que para Rubén, al destacar el humor como un trazo propio de nuestra tierra, no está solo llevando y contentando a un público potencial, sino que también está pintando esos trazos como un trazo identitario de nuestro pueblo, al ser la poesía escrita en lengua asturiana, una poesía, como el mismo Rubén dice, que expresa el alma popular. Para afinar,
dos son las conclusiones que podemos sacar del análisis del artículo de Rubén Darío o Poesía Asturiana. La primera, y para mí más importante, es que Rubén contribuye y participa del proceso de dialectalización de la literatura asturiana, al afirmar que los poetas que escriben en asturiano y los que escriben o escribieron en castellano son poetas castellanos o españoles. Este planteamiento es una prueba más de que quizá antes del proceso de dialectalización de la lengua asturiana, el enfoque en convertida en una variante dialectal del castellano, proceso que cobra pulso a lo largo del siglo XX, asistimos ya desde Cabeda a un proceso de dialectalización de la literatura asturiana, o sea, un enfoque de convertirla en una variante primitiva y popular de la literatura castellana. La segunda, y que para Rubén el humor ya es el trozo más significativo de nuestra poesía, trazo este caracterizador del alma de un pueblo y que la poesía no está más que muchas gracias.